Kuarta ne'e Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura no Komité Paralímpiku Nasionál Timor-Leste halo lansamentu konsentrasaun ba atleta nasionál paralímpiku modalidade tenis no atletizmu na'in haat ne'ebé sei bá partisipa eventu internasionál Asian Para Games ba dala lima ne'ebé sei realiza iha Aichi, Nagoya, Japaun, iha fulan Outubru tinan ne'e. Diretór Jerál Desportu, Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura hateten, atleta na'in haat ne'e sei bá hela iha Hotel Vila Verde hodi prepara treinu di'ak liután, nune'e bele bá kompete iha eventu internasionál ne'e. Realiza iha Aichi, Nagoya, Japaun. Ida-ne'e mak Timor-Leste, ita atu haruka atleta na'in haat, atleta para atletizmu na'in tolu, ho para tenis na'in ida. Ne'ebé agora sira durante ne'e halo hela formasaun, ida-idak iha ninia fatin, mas agora ita hakarak konsentra sira, para por volta de fulan rua ne'e sira konsentra hamutuk iha hotel, para depois halo treinamentu. Halo preparasaun di'ak liután para sira bele bá partisipa iha Asian Para Games. Hanesan ita hotu hatene, Asian Para Games ne'e la'ós, ne'e país 45. Tanba ne'e, ita hotu espera katak sira bele lori rezultadu di'ak, ne'e sai kampiaun, mas ne'e depende. Tanba tenke kompete ho país boot sira. Ne'ebé mak mais preparasaun mais avansadu liu atu kompara ho ita. Maibé ita fiar ho ita-nia atleta sira-nia rekorde ne'ebé mak sira hetan. Ita fiar katak sira mós bele hatudu prestasaun di'ak ba povu Timor-Leste. Xefe misaun ba Asian Para Games hateten, maske atleta sira-nia tempu preparasaun limitadu, maibé espera katak ho esperiénsia atleta nian sei lori rezultadu di'ak ba Timor-Leste. Fiar katak ho preparasaun ida-ne'e mezmu ke badak, maibé ho esperiénsia, ho preparasaun atleta sira, la'ós hein de'it. Atleta Para Games ne'e úniku uitoan. Sira mezmu ke durante ne'e seidauk tama fatin konsentrasaun, maibé sira treinu loroloron, sira-nia treinadór sira ne'ebé hanesan xefe de misaun, hanesan ekipa tomak, fiar katak sira sei halo rezultadu ne'ebé ke sira iha jogu Nagoya, Japaun ne'e. Liuliu iha modalidade federasaun rua ne'e, atletizmu ho table tennis, ne'ebé ke sira sempre bá partisipa iha jogu internasionál SEA Games, sira sempre lori rezultadu ne'ebé ke ho medalla mai oferese ba ita-nia rai doben Timor-Leste. Atleta para table tennis Abelita Borges hateten, maske sira-nia preparasaun ladún másimu, maibé nia sei esforsu hodi bele lori rezultadu ne'ebé di'ak, no nia parte mós husu ba governu atu kria kondisaun di'ak ba sira antes bá kompete iha eventu ruma. Kona-ba másimu, ami komesa husi, ami fila husi eventu Asia Para Games. Asia Para Games be iha Tailándia, ami komesa ne'e fulan Fevereiru. Ami deskansa, ami ka mai iha tanggal 15, ami fila iha 28. Ne'ebé ami sei deskansa, depois tama iha Janeiru, Fevereiru, ami foin komesa fali treinu. Ha'u sente hanesan ladún di'ak, tanba hanesan ne'e, tanba sá mak ha'u dehan la di'ak, tanba ami be tuir eventu internasionál, ba nasaun seluk-seluk sira mai hotu sira tama kedas asrama, hanesan TC. Mas kona-ba atu ita Timor nian de'it balu fulan rua, fulan ida ho sorin, mai ha'u la garantia dehan ha'u atu lori medalla mai. Maibé ha'u espera katak ha'u esforsu, ha'u bele lori mai. Ba ha'u-nia mensajen ba governu mak ne'e, hakarak tau, hakarak dehan ami lori medalla, entaun sira mós bele halo hanesan TC, bele fulan 6, bele fulan 7 ka 8 sira hanesan ne'e. Atleta na'in haat ne'ebé atu bá tuir eventu internasionál Asian Para Games ne'e, mane na'in tolu iha atletizmu, no feto ida iha para table tennis. Atleta sira-ne'e ho nia treinadór sei arranka ba Japaun iha loron 12 fulan Outubru, enkuantu eventu internasionál ne'e sei hahú iha loron 18 to'o loron 24 fulan Outubru. No orsamentu ne'ebé Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura fó apoiu ba atleta sira hodi halo preparasaun to'o fila fali mai Timor-Leste hamutuk 90.000 resin. Jacinto Marques, GMN.